kayıt cihazı ve hesap makinesi bulduk. Bakın. Şu anda hesap makinesi şu anda çalışmıyor. Ne haber? Ne haber? Ses deme 1 2 3. Ses bundan bozuk geliyor arkadaşlar. Nasıl buldun bu oyuncakları? Babam koşu ve mıknatısla bulmuş ve çok sevindim. Bana bunun mavisi çıktı. Anne, Ne yapıyorsun sen onlarla? bunlarla ben oynuyorum. Eğlenceli vakit geçiriyor musun? Evet. Hadi arkadaşlarına bay bay yap. Bay bay.